Tí a chiomh tá an fhiseán seo dinta ag Oisín ó Gráinne agus Cillín Brenach. Inniu támas i cant bhí leasachan go háirithe an sábháilteacht, an conas a scaftar é, conas a oibríonn sé san ithear agus na buntáistí agus na míbhuntáistí atá leis. Ar dús, leabhar míos faoin sábháilteacht. Is féidir leasachan a bheith, orgánach nó siarga, ba chóir an dá cineál a lámh síl go cuairmach i gcónaí, cach lámhíní, seachan an deannach a analú, agus nach chur riamh níos mú ná an méid molta i bhaim. Is féidir le baraíocht leasachan do chur a dhéanamh do Phlandaí, trúilú a dhéanamh ar an uisce agus domáiste a dhéanamh don ithear le himimecht dáma. Inis, conas a scaptar é. Is féidir leasachan a chur i bhaim ar go leor bailí, de lámh i ngáirdaoine beaga, le scapa chóir le chaidhfíochaí nó le maisíní móra ar an féarm. Cuirtear riont leasachan isteach tíre san ithear nó cuirtear trí chóras uiscithe iad tugtar fertigation ar sin. Nuair a scaptar é, tosíonn an leasachan a dul isteach san ithear. Cairríonn báistelt nó uisciú le túisleaga agus bogadh níos síos go dtí cris phréamha, áit an ionsaí na Phlandaí cochaí atá sa leasachan, mar nitrogen, fosfar agus potassium. Mar sin, cad a dhéanamh sé don ithear. Fásaíonn an leasachan ceart tarthúlacht na hithreach, cuireann sé forbairt sláintúil phréamhacha chun cinn agus spreagann sé fás Phlandaí. Le himimecht táma, codaíonn sé le cochaí a athlianna a bhaintear as an ithear ag baraí. Tá spántar an léiread seo conas a forbíonn an féar de réir mar théann na blianta thart. Léironn sé go mbíonn an féar níos sláintúil le gach bliain agus go laghdaí an fialaí. Ach tá buntáistí agus míbhuntáistí ann. I measc na mbuntáistí, tá tar a bar níos aird a fás Phlandaí níos tapala agus tarthúlacht níos fearr iithreach. I measc na míbhuntáistí áfach, tá an bíal rosúda rud a d'fhéadfá sceitheadh cochaí a chur faoi deara isteach in aibhneacha meach iithreach agus fiú astaíochta gás capaitéasa.